Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cuba nai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dilor mazé billah, kunna kunna no aníba, dilor mazé kessú no aníba. Omar bái, endilla añárar masumor badolat, uggwá maa boinor badolat, uggwá baf báiyaindor badolat, buijjó né, házar házar, 100 no, 200 no, házar házar Buddhist hótom goijjé bái. 100 no, 200 no, Omar bái. Házar házar ogoniya. Ezzonor uggwá masumor badolat, uggwá añárar maa boinor badolat, uggwá baf báiyaindor badolat, zendilla niki añára maa boinor kotol goijjé, hótom goijjé, ottesar goijjé, héndilla uggwá masumor badolat, uggwá baf báiyaindor badolat, uggwá maa boinor badolat mazé házar házar, házar házar Mog hótom goijjé bái, alhamdulillah. Hone, alhamdulillah, Allaye modot goijjé, nosor goijjé, alhamdulillah, añárar báiyaindore, añárar hókkor jamaatore. Dua goríba hámica hámica, Omar bái. Jahannamor mazé foóñsai diba lagi. Alhamdulillah. Bordac gorá foribó, sobor gorá foribó. Óile cúrur mazé añára dadi yián sini di, Omar bái. E farattu e farat, o farattu o farat, e farattu o farat. Aijja añárar amir sábe, commander in chief, Hafez Ataullah sábe, en hotá asé, labor no dode, ki maiyafuain, ki morotfuain, ki bura, ki juwan, ki masum, fottí zonor hañsé dawot foóñsaiye, dece bidece, zedún Rohingya asé, bekkúnore dawot foóñsaiye. Aiyó, tuáñra aiyó, tuáñra aiyó, golo bái, training lo bái, Arkanor nojuwan ókkol, aiyó golo bái, training lo bái, lari cúra hátot lo, fottí farattu 50 zon, 100 zon, aiyó. Ki bura, ki juwan, ki maiya, ki morot, aiyó golo bái, training lo bái, cíko bái, lari cúra lo bái, laibo, thaim uggwá, thaim uggwá aiyér, mumikka, tóra uggwá thaim aiyér, hámaka añárattu difa gorá foribó, hámaka añárattu war gorá foribó, ducmon loiyóre tíya foribó. Eén uggwá thaim aibó. Aziya zodi fottí góre góre matá hána ekzon, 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 ekzon zodi Arsa mazé ditam, Omar bái, añí, Tifarar mazé 50 zon, 30 zon, 20 zon, 40 zon, 10 zon, 20 zon, endilla zodi añára bura, juwan, maiya, morot zodi añára ditam, ere training loiyóre, lari cúra loiyóre, jinis mazé rakítam, ze zetté mazé ducmon aiyé de thaim mazé añára zodi jinis loiyóre asé, añára tíyaitam, Tifara fara. Añára tíyaitam, ducmon loi, ducmonor monzur tíyaitam, hargiz ducmon añár farat, añár górot, añár decót, añár apair mazé honódin hargiz aái no faittó. Añára cék di faittam ducmonore. Óile cúmar añára amiror etaat no gorí. Amiror etaat no gorí. Amir loi goddari goijjí. Befai goijjí amir loiyóre. Añára amiror amor fura no gorí. Amiror hotá no mani. Woton loi goddari goijjí. Aziya zodi amiror hotá maintam, amiror etaat goittam, amiror hotá fúntam, labbaik, ze tarikor mazé amire amor goijjé, dak dil, hé tarikor mazé, hé woktor mazé, hé cómor mazé, labbaik hoiyóre kodomore mumikka di, Allah, Allah Rosulor muúntu loiyóre, añára amir sábor zodi etaator mazé tákitam, ei ducmon añárar hañsé aái no faittó, Omar bái. Añár farat, añár górot, añár maa boinainore, baf báinore, masumore, endilla tará batara zai zulum, dor bidor gorí no faittó. Aijja e amiror etaat no gorór zoriya, amiror hotá no manor zoriya, no fúnor zoriya, amiror hit gorór zoriya, ei inor notija, Omar bái. Buzí faijjó, Omar bái? Aijja ho bosóre amire dak dil añárare. Añára ekká gorí fúnni né? Awaz di né? Labbaik hoilam né? Uggwá uggwá fua dibolla teyar accílam né? Mogore kella 500 lak, 200 lak, 1000 lak dibolla teyar. Báte, faniye, bole, rote modot goijjé ducmonore Mogore hargiz. Hókkor jamaatore ek tilac faní dibolla teyar nái, wallah. Lomma hána dibolla, bát dibolla teyar nái. Mogore bát dibolla teyar, faní dibolla teyar ducmonore. Ze koume añárar asé, 75 years, aijja 75 bosór foijjonto añárare mari mari aiyér de. Hári hári aiyér de. Zulum gorí gorí aiyér de. Añárar din hótom gorí félaiye, Islam hótom gorí félaiye, mosjid cóhid goijjé. Kuran Córifore zara zara furat di, mosjidor mazé nicá háiye. Maa boinore hótom goijjé, rep goijjé maa boinore, masumore kotol goijjé, mouloi alemore hótom goijjé, morkos hótom gorí félaiye, Islam hótom gorí félaiye. Hé ducmonore aijja góror mazé rakí bát hábair, faní hábair, góror mazé falir. Añárar báiyain uggwá elé asé, duwa bát magile lagai der, dahái der, dóri der. Arsare hosúri dibar ki asé, Omar bái? Ki hosúri ditam añára? Ki hoódde Mog loi uggwá ói zaigói, ki hoódde militari loi uggwá ói zaigói. ARSA loi uggúa zaigói. Hargis not impossible. Hargis yián no óibo honódin. Aziya zodi amiror hotá maintám, amiror etaat goittám, ar zodi lari cúra zodi añára manúic zodi matá gona 20 zon, 30 zon ditam, aziya añárattú asé dor bidor foittó no mar báiyain, e farattú e farat, e farattú e farat, he farattú e farat. Gaththí loi loi, gaththí loi loi, bizi bizi, eé? Zor mazé bizi bizi, e hálot iín ó foittó né? Añára amiror dam no di. Allattú hótom gorá foribó ARSAre. Zodi Mok iín no, Mok no, ARSU no, Borma no, tamam jin insán, Mok Borma, ze zikún moklukat asé, iíno zodi hótom goitté sailé, hargis hótom gori no faribó, hargis ARSAr ekkán kes háñçiyo no faribó. Zodi Allaye zodi hefazot gorí dóiye, Allaye zodi basai dóiye, Allaye zodi Arkanor zobinor mazé raké dóiye, wallahil azim no faribó. ARSAr ki goríbo Allaye? ARSAr mortaba Allaye aró barái dibo. Acá gorí buzí faijjó, mor bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.